Hola, soy Karicola, participante del Laboratorio de Producción Musical de Balmaceda, Arte, Joven del año 2019 y les voy a interpretar algunas de mis canciones. Cuando pienso en algo intenso, recuerdo aquellos momentos que hemos pasado que se esfumaron. Cuando te veo, siento y siento, creo que traspasamos lo superfluo. No puedo evitar el quererte contemplar y pienso que ya no se ven en mis días cosas felices, las nubes están grises, pero al hablar logras liberar toda mi ansiedad. Veo las marcas en mi piel, me dan señales que no logro comprender, coleccionando dudas sin resolver, y aún estoy explorando, contemplando mi fragilidad. Dejar atrás no es mi especialidad.
la pasaste bien, yo la pasé bien, tan bien.
lo que pasa.